Go. Let's go. Yesu Aʋafia mawu agale nane wɔ ge. Esusɔ vi tukui ɖe. Awe. Ah. Esusɔ vie. Yesu agale nane wɔ ge. Rapapapa. Esusɔ vie. Oh. Esusɔ vie. Yesu agale nane wɔ ge. Esusɔ vie. Awe. Oh. Esusɔ vie. Yesu gale nane wɔ ge. Esusɔ vie. Esusɔ vie. Yesu agale nane wɔ ge. Gadzidzi o testimony agbɔna. Esusɔ vie. Awe. Esusɔ vie. Yesu gale nane wɔ ge. Esusɔ vie. Oh. Bebe nu sia nu si Mawu wɔ la, ah, dzigbɔɖie, dzigbɔɖie lo. Nu sia nu si Ɖela Yesu wɔ la, dzigbɔɖie, dzigbɔɖie lo. Nu sia nu si Yesu wɔ la, dzigbɔɖie, dzigbɔɖie lo. Daviado si nye Mawu wɔ la, dzigbɔɖie, dzigbɔɖie lo. Bebe dzigbɔɖie lo, dzigbɔɖie lo, dzigbɔɖie lo. Dzigbɔɖie, dzigbɔɖie lo. Dzigbɔɖie lo, dzigbɔɖie lo, dzigbɔɖie lo. Ao, dzigbɔɖie, dzigbɔɖie lo. Nu sia nu si Mawu wɔ la, dzigbɔɖie. Lɔlɔ̃e lo. Nu sia nu si Mawu wɔ la, dzigbɔɖie. Edɔ sia dɔ si Mawu wɔ la, lɔlɔ̃e lo, lɔlɔ̃e lo, dɔ sia dɔ si nye Mawu wɔ la, dzigbɔɖie. Mama do ƒui. Nu sia nu si Mawu wɔ la, dzigbɔɖie. Dzigbɔɖie lo, dɔ sia dɔ si Yehowa wɔ. Dzigbɔɖie. Dzigbɔɖie lo, dzigbɔɖie lo, dzigbɔɖie lo. Dzigbɔɖie, dzigbɔɖie lo. Dzigbɔɖie lo, dzigbɔɖie lo. Dzigbɔɖie lo, dzigbɔɖie. Dzigbɔɖie lo. Nu sia nu si Papa wɔ la, dzigbɔɖie, dzigbɔɖie lo, dɔ sia dɔ si Yesu wɔ na mi, dzigbɔɖie. Dɔ sia dɔ si Yesu wɔ la, dzigbɔɖie, ao, dzigbɔɖie lo, megatsi dzi o, nu sia nu si Ɖela Yesu wɔ la, megatsi dzi o, ava me lo, mebe dɔ sia dɔ si Yesu awɔ na mi, edue lo, dzigbɔɖie lo, nɔwɔ dɔla siwo hã la, òwe agbɔdzi ɖi na ɖo ŋu ɖe ŋu. Dzigbɔɖie. Mebe srɔ̃ɖeɖea hã meva wo hã. Dzigbɔɖie. Tasiavia lo, ya le dzi ɖe ƒo yewowo awɔe na wo. Dzigbɔɖie. Be dzigbɔɖie lo, dzigbɔɖie lo, dzigbɔɖie lo. Dzigbɔɖie, dzigbɔɖie lo, gatsi dzi o. Dzigbɔɖie lo, dzigbɔɖie lo, dzigbɔɖie lo. Ŋugbedodoa be te, promise and fail. Dzigbɔɖie lo. Nu sia nu si Mawu wɔ nam. Dzigbɔɖie, dzigbɔɖie lo. Dɔ sia dɔ si Mawu wɔ nam. Dzigbɔɖie, dzigbɔɖie lo. Dɔ sia dɔ si nye Mawu wɔ nam. Dzigbɔɖie, dzigbɔɖie lo. Nu sia nu si nye Mawu wɔ. Dzigbɔɖie, dzigbɔɖie lo. Jesus. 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 Oh, we wait upon you. We will look upon you. We will stay focused in your presence. Nothing of the enemy will distract us, but only focus in your presence. Whatever we are going through doesn't matter now. The only thing we need now is your grace and favor. Empower us to be able to be in your presence. Empower us that whatever we are going through, even, we will still be in your presence. Thank you, Abba, for you are the source of our life. Just feel like encouraging someone. Hallelujah. Nɔvinye dzi megaɖe le ƒo o. Do dzi ko. Do dzi ko. Nɔvinye dzi megaɖe le ƒo o. Do dzi ko. Mawu awɔe. It's also a prayer, so let's pray. Nɔvinye dzi megaɖe le ƒo o. Do dzi ko. Nɔvinye do dzi ko. No matter the situations. Nɔvinye dzi megaɖe le ƒo o. Do dzi ko. Mawu awɔe. Mebe nɔvinye dzi megaɖe le ƒo o. Do dzi ko. Do dzi ko. Nɔvinye dzi megaɖe le ƒo o. Do dzi ko. Mawu awɔe. Mebe eya enye nuwo katã wɔla. Mana wò nakpe wò nɔvinye, nɔvinye dzi megaɖe le ƒo o. Do dzi ko. Mawu awɔe. Today I just want to be cool because it's prayer. Eya enye nuwo katã wɔla. Megana dzi ne ɖe le ƒo la. Mana wò nakpe wò nɔvinye, nɔvinye dzi megaɖe le ƒo o. Do dzi ko. Mawu awɔe. Eya nye nuwo katã wɔla. Mana wò nakpe wò gbeɖe o. Nɔvinye, nɔvinye dzi mega Nɔvinye dzi megaɖe le ƒo. Nɔvinye do dzi ko. Edo dzi ko. Oh, nɔvinye dzi megaɖe le ƒo. Do dzi ko. Mawu bebe eya enye nuwo katã wɔla. Mana ŋu nakpe wo akpɔ o. Ah. Nɔvinye dzi megaɖe le ƒo. Ee, do dzi go Mawu. Eya nye nuwo katã wɔla. Mana ŋu nakpe wo. Nɔvinye tasiavia, nɔvinye dzi megaɖe le ƒo. Ye do dzi ko. Míaƒe Mawu ya ewɔna nukunu. Ekpɔ nu ke ta me dzi hã. Ewɔna nukunu. Ewɔna nukunu. Míaƒe Mawu ya ewɔna nukunu. Ewɔna nukunu le afi sia afi. Ah. Míaƒe Mawu ya ewɔna nukunu. It's a miracle working God. Ewɔna nukunu. Ewɔna nukunu lo. Míaƒe Mawu ya ewɔna nukunu. Ewɔna nukunu le afi sia afi. Bebe míaƒe Mawu ya ɔti ewɔna nukunu. Ewɔna nukunu. Ewɔna nukunu. Míaƒe Mawu ya ewɔna ewɔna nukunu. Ewɔna nukunu le afi sia afi. You see, when I was saying and singing, telling you that do not be discouraged, the first song, do not be discouraged. But I don't know whether you get what I mean. But at this time, I'm telling you that God is a miracle working God. That situation will never remain like that. No. When they give birth to you, say you were not like that. It's process. It's growing. Hallelujah. So the song is saying God is a miracle working God. Wherever he goes, he works miracle. Míaƒe Mawu ya ewɔna nukunu. Sing it. Ewɔna nukunu. Ah. Ewɔna nukunu. Míaƒe Mawu ya ewɔna nukunu. Ewɔna nukunu. Le afi sia afi. Míaƒe Mawu ya ewɔna nukunu. Ewɔna nukunu. Ewɔna nukunu. Míaƒe Mawu ya ewɔna nukunu. Ewɔna nukunu. Le afi sia afi. Bebe mía Mawu le du yeye aɖe tso ne ablɔɖeviwo yatami dzi agble vivi. Oh Jesus, hurrah na Yehowa. Sing it. Miamawu le du ye ya ɖe to ne ablɔɖeviwo o yatami dzi agblegbe vivi a ora na Yehowa bebe wura na Yehowa ora na Yehowa yatami dzi agblegbe vivi ora na Yehowa ewura na Yehowa uro na Yehowa yatami dzi agblegbe vivi ora na Yehowa bebe wura arana no sata na Yehowa uro na Yehowa yatami dzi agblegbe vivi ora na Yehowa. Sing it. Miamawule duye ya denso ne a blɔɖeviwo ablɔɖevi enye nye hã ablɔɖevi menye yatami dzi ŋuwonuwo na dzi agblegbe vivi arakɔlɔmɔnɔ sata rora na Yehowa miamawule eduye ya ɖe to ne a ablɔɖeviwo yatami dzi mi dzi agblegbe vivi a wura na Yehowa owura oh na Yehowa uro na Yehowa yatami dzi agblegbe vivi wura na Yehowa owura na Yehowa uro na Yehowa yatami dzi agblegbe vivi ora na Yehowa. Play it. Abadosa, abadosa. Na Yehowa, ora kalina mosata. Ora, oh, na Yehowa, namiji, agblegbe vivi. Oh Jesus, ora. Oh, sing it, play it for me. He's playing healing. He's playing breakthroughs. Rakoli mano sharipaya namo sata. Hey, baby. Ura. Mebe ura. Na Yehowa. Awuro. Na Yehowa. Nyamawule. Aduye to. Ura. Na Yehowa. Sing and glorify God. Before the battle, He has won it for you and I. He has won it for you and I. Yes. So the gift he has deposited in you, do not let that gift be wasted. Use it in his house. God bless you. God anoint you. May his face shine upon you. May his favor surround you. May his grace surround you. May heavens open on your business. May heaven open on your marriage in the name of Jesus. May heaven open for your finances. God bless you. God anoint you. He is a loving father. I want to encourage someone to work for God. Forget what you are going through and work for God. That is the reason why we are here. We are not here to eat. We are not here to dress. We are here to worship and to do his work. So I'm encouraging someone. Please, do not look down upon yourself. Do not look at your current situation and say you can't worship God or God hasn't been faithful to you. He is a faithful and just God. So I encourage you to worship God. Find a believing church and join them. Surrender your life to him and you see the marvelous things he will do in your life. Thank you for joining Beatrice Akofa. Jidula Zugenala Omawu Avenu Oyadojiko Woho Seto Neabala Sese Allah Jidula Zugenalo Omawu Avenu Oyadojiko Ohoseto Neabala Sesehala Jidula Zugenela Omawu Avenu Mebedojiko Ozeto Neabala Sezala Jidula Zugenala Omawu Avenu Mebedojiko Ohoseto Neabala Sesehala Jidula Zugenele Omawu Avenu Mebedojiko Oseto Neabala Sesehala Oh Jidula Zugenala Sese ala Jidula Zugenale O Mawu Ade Mebe jiko Owa seta Ne abala Sese E ala Oya jidula Zugenela O Mawu Mele mo gbọ́ nanyedela mele mo gbọ́ nanye mawu ao Yesu me gananye mo gbogbo asu jojro me gananye mo gbogbo asu jojro mebe mele mo gbọ́ nanyedela mele mo gbọ́ nanye mawu iye me gananye mo gbogbo nasu jojro iye me gananye mo gbogbo nasu jojro hallelujah me gananye mo gbogbo nasu jojro hallelujah me gananye mo gbogbo nasu mebe me gananye mo gbogbo nasu jojro ayoyoyoye me gananye mo gbogbo wasu. Mawu degbe wuke ye nenye ah. Papa nene kenwa amadeke me galio nene fonwa nwakata babana masubo wo sedenye kume bebe mawu degbe wuke ye nenye papa nene kenwa amadeke me galio nene fonwa nwakata babana nyamasubo wo sedenye kume mebe nene kenwa nwakata babana masubo wo sedenye bebe mawu degbe nke ye nenye papa nene kenwa amadeke me galio eregere nwakata babana ye masubo wo sedenye ah. Rene kenwa nwakata babana. When you speak, everything comes back to life. Ay, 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 ay. Baby, mawu degbe wuke ye nenye ah. Papa nene kenwa amadeke megalio nene kenwa nwakata babana masubo wo sedenye bebe nene kenwa nwakata babana masubo wo sedenye ebe mawu degbe wuke ye nenye papa ne kenwa amadeke megalio deregerarugata babana masubo wo sedenye Kolobodoso. Nene ƒonua dɔnɔwo gbɔhaya masubɔwo sede. Agbo ɖe sia ɖe keke le tutua ne yewo aƒo nu agbo ma pete woaʋu le Yesu ƒe ŋkɔme. Yeyeye masubɔwo sede nye kugbe. Ebe Mawu ɖe gbe wu ke ye nenye. Papa nene ke nua. Ame aɖeke be gali o. Nene ƒonua nu katã bɔbɔna. Nye masubɔwo se ɖe nye. Nene ke nua nu katã bɔbɔna. Masubɔwo se ɖe nye. Nene ke nua nu katã bɔbɔna. Masubɔwo. Nene ke nua nu katã bɔbɔna. Masubɔwo se ɖe nye. Mebe nene ƒonua enuwo katã kɔna gbese. Masubɔwo se ɖe nye. Nene ƒonua nuwo katã bɔbɔna. Masubɔwo se ɖe nye. Nene ƒonua nuwo katã bɔbɔna. Oh. Sakalabadosataifadosha. Elemenosa ipando kalikadadosa. Rapalananosa taifadosa. Ipando sabadabalabadadosa. Mazubo sere nye. Ema we nenye. Womegbe. Ŋgɔgbe. Woaxadzi. Ame aɖeke meli o. Papa ɖeka ʋue ame ɖe nyi be nàwɔ bubu lo. Xɔ kafukafu. Ame aɖeke meli yi ke sɔ kple wò. Ewoe nye Mawu yi ke ne ƒo nu amewo katã bɔbɔna. Ewoe nye Mawu yi ke ne ɖe gbea, dɔlélewo pete nu fana. Ewoe nye Mawu yi ke ne gblɔ be e ame aɖeke mate gblɔ be awo. Ewoe nye Mawu yi ke ne tu ʋɔ ame aɖeke mate ŋu aʋui. Eyi ke ne ʋu ʋɔ ame aɖeke mate ŋu atui. Papa mi be nàxɔ bubu. Xɔ kafukafu. Xɔ dodo ɖe dzi. Araleno sata ivadosha. Oh, all the situations. Onye ma we ke ne ƒo nua, eya kple ku, etsi, edzo, wo katã wosena woƒe gbe. Ebe na xɔ bubu le ŋutia. Wo kafukafu le Yesu Kristo ƒe ŋkɔme. Amen. Mazuba wo se ɖe nye. Yesu ye meku ɖe nuwò. Ɖela Yesue mele ɖe nuwò. Ne nyam tsã nye mele tatolo. Egbe ya makpɔ nukunu ka gbɔe nènye? Aleke gbegbe nèɖe fu nam alea? Togbɔ be nyemedi be mawɔe oa, mawɔe na wò ne mate ŋu ada lɔ. Ʋɔnudrɔ̃la drɔ̃ ʋɔnu la nɛ eye wòxɔ domenyinuawo nɛ. Ahosi la ƒe kutrikuku ta. Gbe ma gbe wokpɔ nublanui nɛ. Mawu akpɔ nublanui na wò. Ahosi la ƒe kutrikuku ta loo. Ahosi la ƒe kutrikuku ta. Ahosi la ƒe kutrikuku ta. Gbe ma gbe wokpɔ nublanui nɛ. Awo Yesue meku ɖe nuwò. Ɖela Yesue melé ɖe nuwò. Ne nyamaɖea meka gbɔ ye mayi ma. Egbe ya makpɔ nukunu nye. Mebe Yesu ye nyakɔfa meku ɖe ŋuwò. Ɖela Yesue nyamele ɖe nuwò. Ne nyamaɖea meka gbɔ ye mayi ma. Egbe ya makpɔ nukunu nye. Mebe Yesu ye meku ɖe nuwò. Ɖela Yesue nyamele ɖe nuwò. Ne nyamaɖea meka gbɔ ye mayi ma. Egbe ya. Mebe ahosi aɖe yi ʋɔnudrɔ̃la gbɔ. Egblɔ nɛ bena ʋɔnudrɔ̃la nyuie. Va na wɔ nye domenyinuawo nam. Ao, ʋɔnudrɔ̃la vɔ̃ɖi sia gbe. Ahosi la nɔ fu ɖem nɛ. Ao, ezã kple keli enɔ fu ɖem nɛ. Zã titina enɔ fu ɖem nɛ. O, nua va ti kɔ na ʋɔnudrɔ̃la. Awo nyɔnu sia meka gbɔ ye nènye Mawu maɖe asi le ŋuwò le. Aleke gbegbe nèɖe fu nam alea? Togbɔ be nyemedi be mawɔe oa, ao, mawɔe na wò ne mate ŋu ada lɔ. Ebia ʋɔnudrɔ̃la drɔ̃ ʋɔnu la nɛ. Yesu axɔ wò kesinɔnuwo na wò. Eye wòxɔ domenyinuawo nɛ. Ahosi la ƒe kutrikuku ta. Gbe ma gbe wokpɔ nublanui nɛ. Are you just there talking? Or you are praying? You are asking God, God when? Stop asking a lot of questions. Stop asking a lot of questions. Your own is to pray. Call upon him. He said, when we call upon him, he will answer us. When me yo ide ya tona mi. So I want you to stop the crying. Stop the bitter life. Veve se siade. Dasile wo. Nena kpɔmɔ wo. Ele zi o. Ele zi kura. Mebe Yesu ye míeku ɖe nuwò. Ɖela Yesue milé ɖe nuwò. Ne nyamaɖea meka gbɔ ye mayi ma. Ao, egbe ya. Mebe ne nyamaɖea meka gbɔ ye mayi ma. Egbe ya makpɔ nukunu nye. Mebe ne nyamaɖe ame ka gbɔ ye mayi ma. nyamade ameka gbɔ ye ma ye ma ɔti oh egbe ya miakpɔ nukunu nye. God bless. Ne nyamade ameka gbɔ ye de be ma yi ma Yehowa egbe ya. The bad lives we have stopped. We want to stop. Agbenɔnɔ baɖalawo mi nɔ ɖe mi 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 gbã. We don't want to go back. We want to come close to you. So do not. I don't know. God. Meganyami o sia. Meganyami o. That is the meaning of the song. Do not let us go, God. Whoa. Oh, egbe ya. Egbe makpɔnukunu nye lo. Egbe ya makpɔnuku. Yesu ƒe ʋu si wòkɔ ɖe anyi la, ede nu nye, ede nu wò. Ɖela ƒe ʋu si wòkɔ ɖe anyi la, oh, ede mia katã katã nu. Mebe Yesu ƒe ʋu si wòkɔ ɖe anyi la, the blood. Ede nu nye, ede nu wò. Ɖela ƒe ʋu si wòkɔ ɖe anyi la on the cross of Calvary. Ede mi katã katã. Lego katã. Yesu do ɣli gblɔ be, ye wowu nu, wowu nu sia nunu vɔ. Lego katã. Yesu do ɣli gblɔ be, ewu nu, wowu nu sia nunu. Lego katã. Yesu do ɣli vevie, ebe ye wowu nu, wowu nu sia nunu. Lego katã. Yesu do ɣli gblɔ be, wowu nu, wowu nu sia nunu. Lego katã. Yesu do ɣli vevie be, eya yewu nu, yewu nu sia nunu. Lego katã. Yesu do ɣli gblɔ be, wu nu, wu nu sia nunu. I'll take it again. Yesu ƒe ʋu si wòkɔ ɖe anyi la, eƒe nu nye, eƒe nu wò. Ɖela ƒe ʋu si wòkɔ ɖe anyi la, oh, ede mi katã katã. Yesu ƒe ʋu si wòkɔ ɖe anyi la, the song is talking about the blood. Eƒe nu nye, ede nu wò, the blood he has shed on Calvary. Yesu ƒe ʋu si wòkɔ ɖe anyi la, it's enough for the two of us. It's enough for all of us. Lego katã. Yesu do ɣli gblɔ be, owu nu, owu nu sia nunu vɔ. Yata nɔvinye. Yesu do ɣli gblɔ be, ewu nu. Yata nɔvinye. Dzudzɔ avi fafa la, eya wowu nu, owu nu sia nunu. Yata fofonye. Dzudzɔ veve sese lo. Ewu nu, ewu nu sia nunu. Yata dada nye. Dzudzɔ avi fafa lo. Yesu be yiya yewu nu. Ewu Ewuno siano nuvolo yata etonye Jujo avifafa ye Adigli dudu ebe yi ya ye On the cross of Calvary, he has finished. The blood is enough for the two, for all of us. The blood is enough for us. It's enough. He said it is finished. That was the last word. It is finished. It is finished. Tetelesta. It is finished. Evo. Yewunu. Etata si avia. That's vivesisia. Too much talking won't help. The only thing is focus on God. Focus on the cross and tell the cross, Eh, owunu. Oh, that they had down there. Eh, owunu. Oh, the people delta. Ah, owunu. Ojonu for okay. To ebe kabiome mi gbodo yoyo magaji. Eh, owunu. Oh, the hand down, oh, da. Eh, owunu. Oh, the vimajida. Ah, unu. Ojonu for okay. Tuefe kabiome mi gbodo yoyo. Yata no finye. Jujo avi fafa. Eh, owunu. Owunu sienunu. Yata no finye. Jujo konyi fafa ye. Owunu. Yata no finye. Jujo avi fafala. Eya yewunu. Eye yewunu sienunu. Ah, bojijo. Yata no finye. Jujo avi fafa ye. Owunu. Owunu sia. Nele nu ha eku egbere bia do ko se be fika yina. Nele jiji na ku fila de bia do ko be fika yina. Heaven don't need the two of us now. The tax we must finish it. We are not done. So stop. I will kill myself. Stop it. Stop it. And focus on the cross. Be like, behave like Ocho Menyanu Kareji. You are just there. When it's well, it's well. But the only thing, the only secret is don't joke with your prayer life. No. That one, don't joke with it. Don't joke with it. Oh no. Oh no siano. Ewunu lo. Ewunu le. Bebe ewunu. Ewunu siano. Hallelujah. Amen. So we thank God for grace. We thank the Holy Spirit for being our midst. We thank the Holy Spirit for yet motivating us and encouraging us. Thank you. And I love you all, my fans. Those of you in South Africa, Dubai, US, Togo, Benin, Ghana. I love you all. Keep on praying for me. And Onye ma Bawola agbe na o agbe na o nyaba gofia ga o agbe na wolo agbe na onye ma wunye dela. Bebe be na wo. Thank God, worship him. Nye ma wunye dela agbe na onye ma wunye adela agbe na o agbe na onye ma wunye de o agbe na o agbe na onye ma wunye de. We are going. Ebe fia e fia e fia e mi ka fua menu bebe fia la fia e fia e awo fia e awo fia e mi ka fua menu bebe fia la fia e fia e fia e fia e mi ka fua menu bebe fia mi ka fua menu bebe fia la mi ka fua menu bebe fia la fia e fia e fia e fia e mi ka fua menu bebe fia la. Fielo, fiae, fiae, oh, fiae, ananana, sarabanosa, mi kafua menu bebe. Until listen. Oh, fiae, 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 mi kafua menu bebe. Mika fua menu bebe fiaye Mika fua menu bebe Efiala lo Efiala Efiaye Efiaye Mika fua menu bebe Sadaro sata Fiaye Fiaye Efiaye, fiaye, migabwa menu bebe. Efiaye, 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 radosa. As God the Savior of your life. Migabwa menu bebe. Migabwilo, fiaye. Efiaye, fiaye. Are you sure he's the savior? Or you are having other gods? Sing it out. Elolo, ekele. Sing with me. Agbe miada na Thank you, Jesus. Oh, God bless you. God bless you. Worship God deep down your heart. See what He has done for you and I. It's not because of our beauty. It's not because of our handsomeness. It's not because of our money. It's not because of what we are having. It's not because of your car. It's by the love and mercy that you are still being counted among the living ones. So worship Him. Give him what he deserves. He's not asking for our money. He's not asking for our petrol. He's not asking for the cars or whatever, the properties. He's just asking for your worship because he deserves it. Hey, Lolo. Hey, Gigi. Oh, Agbe. Hey, Lolo. Elolo, nyewa keke, ekeke, agbe miada. Elolo, ekeke, oh, agbe. Elo, oh, keke. Thank you, Jesus. Receive all the glory, receive all the adoration, receive all the praise, for you deserve it. You deserve all the honor. In Jesus' name.